Avannaata Qimussersuia inuiaqatigiinnut kulturitsinnullu qanoq pingaaruteqartigiva aamma takornariaqarnermut? Qimmit ikiliartornerat qanoq illuanut saatinneqarsinnaava? Ilaatigut tamakku eqqartorneqarput Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Karin Qaakkuup Ilulissani Hotel Arcticimi sumasioqatigiissitsinerani decembarip qulinganni aamma aqqarnanni. Greenland Tourismimeersup Mads Skjeftep saqqummiisunut ilaasup saqqummiussaa qimussersuaqartarneq takornariaqarnermut iluaqutaanerulissappat sumiiffimmi ataatsimi soorlu Arctic Circle Race-itulli pisialersinnaanissaa eqqartorneqangaatsiartunut ilaavoq. Takornariaqarnermi Avannaata Qimussersuaqartarnera immikkuullarisutut atorneqarsinnaagaluarpoq kisianni. Massakkut aaqqissuussaanera tunngavigalugu atorneqarsinnaannginnami ajoraluartumik naak qimmeq qimuttut nunatsinni avammut nitarsaassinermi assut atugaralugu. Taamaammat aaqqissuussisarnerit uani kissaatigineqarpoq takornariaqarneq eqqarsaatigalugu. Pingaaruteqalissappata annertuumik aamma takusinnaavoq pingaaruteqalersinnaasut, taamaammat soqutigineqarnera nunarsuup avatitsinninngaanniit annertuummat. Sumiiffimmi ataatsimi ukiut tamaasa aaqqissuunneqartaleruni, soorlu Arctic Circle Race taamatut ittoq. Taava takornarialerisoq pilersaarusiornermini tassami ukiut pingasut sisamat siumut pilersaarusiortaramik tuniniaanerlu. Taava iluatsinneqarsinnaagaluarpoq pingaaruteqartorujussuanngorluni takornariaqarnermi. Karin Qaakkuup siulittaasua Mikkel Jeremiassen isumaqarpoq qimussertarneq takornariaqarnermut atorluarneqarsinnaagaluartoq suut tamarmik ataqatigiissinneqarsinnaasuugaluarpata. Tamanna unammillernartuusoq oqaatigaa. Tassa taanna aamma imaannaanngitsoq unammillernarluni. Ilaatigut qallattoorparput ugguuna aaqqissuussaanitsigut Avannaata Qimussersua siornatigut ukiumiit ukiumut toqqaasarnerit pisarsimasut massakkut siaarnikuuvarput, soorlu 17 tungaanut toqqaanikuuvugut siornaalli. Ilaatigut takornariartitseqatigiiffiit piumasaqarnerat naalaarlutigu. Kisianni aamma suli soorunami ineriartorteqatassaavoq taassuma tungaa aamma takornariaqarnikkut annerusumik suli iluaqutigissagutsigu aamma aningaasarsiornikkut ilaasortatta iluaqutissappassuk taava suli suliassaqarpugut assigiinngitsut. Avannaata Qimussersuaqartarnera sumiiffimmi ataatsimi pisarsinnaaneranik saqqummiineq pillugu Mikkel Jeremiassen oqarpoq periarfissat taanna ilagigaat kisianneqartilluguli. Periarfissat ilagivaat kisiannimi sianigisariaqartut ilagivaat tassaavoq qimmit qimuttut ikiliartornerat massakkut nalaassimasarput eqqarsaatigalugu taamatut sumiiffimmi ataatsimut aalajangersimasumut inissikkutsigu taava allat qimussersuarfiussaarnikunut misikkaarsuarsuummik massakkut inuiaqatigiittut sorpassuarmik neqeroorutit unammillertigullu ilaa taamaammat nalersugassaavoq iluitsuunerusumik. Aappaanilu ataatsimeersuarnissami pinngitsoorani taanna aamma tikinneqaqqittussaassaaq. Massakkut siusippallaarpoq taannartaa oqaatigissallugu. Ukiut 20 matuma siorna qimmit katillugit 31.000 missaanni amerlassuseqarput. Ukiulli qulit kingulliit 15.000-inut ikilisimasut uumasut nakorsaqarfiata kisitsisaataani takuneqarsinnaalluni. Taamatut pisoqarnera ilungersorluni pinaveersaartinniarneqaraluarpoq. Tassa akiuniarnissarput tamaat atorlugu, nukigut tamaasa atorlugu taanna sammivarput aamma kisitsisit maannakkut killormut ingerlaarnerat illuatungaa saatillugu suliniarnerit aamma pingaartumik pilerinarsaanerit tassa taakku uagut pikkoriffiunerusariaqakkagut. Pilerinarsaaneq aamma qimussersuannaanngitsutigut aamma eqqarsaatigalugit inuusuttullu eqqarsaatigalugit neqeroorutigisassagut aamma tuniniagassagut amerlanerusariaqartut taanna ersarissupilussuuvoq. Suleqqinnissatsinnut taakkununnga annertuumik aamma piffissaatussuarput. 2016-imi Avannaata Qimussersua aprilip aappaani Uummannami ingerlanneqassaaq. Tamannalu allanngortinneqarsinnaanngitsoq siulittaasup oqaatigaa. Isumasioqatigiinnermi peqataavoq Air Greenlandimeersoq Peter Frederik Lyberth. Siunissami qimminik silaannakkut assartuinermi atugassarititaasut saqqummiuppai. Air Greenlandip unammiartortunik qimmiinillu angallassineq 1989-imili peqataaffigilerpaa. Manna tikillugu suli ingerlallugit taava upernaaq tassavani sinatitsilu atorlugu assartuilluta. Taava uani septembarimi tassavani nunatsinniunnaarpoq. Taava S-61 massakkut kisiat isumalluutigaarput taava aappaatut Twin Otteri Islandiminngaanniit upernaamut atorsinnaanera aamma massakkut piareersarparput misissorlugulu. Tassa aappaa Uummannamiittussaavoq Avannaata Qimussersuaqarnera. Taanna piareersimaffigaasiuk? Tassa piareersaanerit massakkut ingerlapput, Isumaqatigiissinnaanerpa Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffialu tullinnguuppoq, taanna pereeriarpat taava piareersaalluarnerit uani ukiup nutaap aallartippat suliaralugu aallartissavagut? Tassa siornatigut atorneqartarpoq. Taakkuli atorunnaarmata tassa otte assartuutitut atorneqarsinnaanngimmat allamik eqqarsartoqalerpoq. S-61 imaluunniit Islandimiut Twin Otteriat. S-61 pillugu Peter Frederik Lyberth ima oqarpoq. Annaassiniarnermut isumaqatigiissut malillugu S-61 Kangerlussuarmiittoq. Massakkut isumaqatigiissutaasut atorlugu. Piffissap ilaani maanga soorlu nuussinnaavarput Ilulissanut, taavalu maani attartortitsinermik atorlugu. Taavalu piareerutta Kangerlussuarmut utertillugu. Taava nalunaarfigiinnarlugit akisussaasut sillimaniarneq Ilulissanut nuupparput ullut pingasut assersuutigalugu. Kisianni januaarip aallaqqaataani naalagaaffimmut isumaqatigiissummi allassimagami en time iluani taamaallaat attartortitsisinnaasut imatut paasillugu, ujaasiniarneq aallartilerpat imaluunniit annaassiniarneq aallartilerpat sianerneraninngaanniit Kangerlussuarmeereertariaqarpugut en time iluani. Taavalu annanniutit atortullu S-61-imut ikkussuuteriarluta aallarluta. Tassa imaappoq Sisimiut tikissinnaavarput, Maniitsut tikissinnaanngilarput, Ilulissat tikissinnaanngilarput. Taava soorlu oqartunga S-61 nutaaq pisiarinikuuarput, nutaaq 79-ernisaavoq. Ilaami 65, 67-ernisaammata. Taava massakkut isaterlugu misissorlugu suna tamaat piareersarpaat. Pilersaarutit malillugit marsip qeqqani piareertussaavoq. Taava taanna Kangerlussuarmut inisseriarlugu massakkut S-61 sillimaniarnermut atortoq. Taava maanga avannamukartillugu maani ingerlaartittussatut pilersaarutaavoq. Taava kisianni kinguaattuussappata maanngartinniagarput Kangerlussuarmiiginnartariaqassagami. Taava imaappoq atorsinnaassanngilarput. Taava pilersaarutit aappaa imaluunniit sillimaniarneq tulleq, imaluunniit piareersaassiorneq tulleq imaappoq Twin Otter Islandiminngaanniit maannartillugu. Taava Twin Otter utikaajaartillugu. Taanna unamminarnerulaartussaassaaq soorlu Qeqertarsuarmiut, Qasigiannguarmiullu taava mittarfilimmukartariaqassapput Aasiaat imaluunniit Ilulissat, taava tassanngaanniit Qaarsunut niuertorlugit. Taamaammat misissugassat assigiinngitsut uanga oqartarnittut pissanganartut aallartittussaapput. Tassa Ottet qimminik assartuinermut atorneqarsinnaannginnera ima nassuiarpaa. Suu, tassa Ottet ukua sananeqaata aallaanerugamik tassaavimut naleqqiullugu. Tassaavini saatungaa tamarmik ammaannarpoq. Taava angallassigaangatta Avannaata Qimussersualiartussanik. Inuttaasa ingerlaannaq qimmitik ornissinnaavaat. Kisianni tassa Ottemi iigaqarami aquatungaani, taavalu aquatungaaniittussaallutik qimmit. Taamaalillutik imaalitsiaannaq orninneqarsinnaanatik, tassuunatigut unamminartoqarnera aallaavigalugu tassa Ottemi angallassisinnaanermut periarfissaqannginnera taanna nalunaarutigaara. Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasup tullia Peter Olsen isumasioqatigiittunut aamma ilaavoq. Qimussertarnerup pingaaruteqarsusia ima oqaatigaa. Tassa qimussertarneq ataatsimiititaliap isaanninngaanniit pingaarutilipilorujussuuvoq. Nunatsinni qimmeq, qimuttoq una, tassa immaqa nunarsuatsinni nunarsuatta sinnerani qimminik akuneqarsimanngitsunik immaqa kisiartaalerpoq. Taamaattumik taannaannarluunniit eqqarsaatigalugu pingaaruteqartupilorujorujussuuvoq qimussertarnerup paarilluarneqarnissaa, pingaartinneqarnissaa aamma eriagineqarnissaalu. Taamaattumik aamma ataatsimiititaliaminngaanniit tamanna assorsuaq pingaartipparput. Qimussertarneq qimmeqarfiinnarni pingaartinnagu nunatsinni tamarmi soqutigineqartariaqartoq Peter Olsen isumaqarpoq. Imaassannginnami taamaallaat qimmeqarfinni imaluunniit qimuttunik qimmeqarfiinnarmi taamaallaat ingerlanneqassasoq ila kulturitsinnut, kinaassutsitsinnut, immikkuullarissuunitsinnullu aamma pingaaruteqarmat taamaattumik aamma nunarput tamarmi peqataasariaqarnerata aamma kivitseqataasariaqarneratalu taanna aamma pingaaruteqarnera eqqartorparput soorlu aamma kujataarmiut ila immaqa Nuummiut kujataanullu ila innuttaasut tamarmik, tamakku tamarmik aamma peqataatinneqarnissaat arlaatigut taanna aamma eqqartorparput, isumaqarpunga taanna aamma ajunngilluinnartoq. Allarluinnarmut nuussaagut. Ilulissani assigiinngitsunut atorsinnaasumik timersortarfiliorniartut titartaasartuneersorlu timersortarfiliariniakkap qanoq isikkoqarnissaanik isumaqatigiissut tallimanngormat atsioqatigiissutigimmassuk najuuppugut. Tassa ullumikkut atsiornerput ukualu arkitektit Vagn Kunsteni Danmarkimi atugarput, Danmarkiminngaanneersoq atugarput, piareerpugut Sylvia-sat siulliit naammassillugit, taava tullinnguuppoq aningaasalersarnissaa suliarissallugu titartakkallu naammassillugu suliarineqarnissaa. Taannalu naatsorsuutigeqqissaarparput januaarip naalernerani ukioq tulleq piareerissasoq. Sinerissap qanittuani aqutsisoqarfinni Upernavimmi Uummannami aamma Qeqertarsuup Tunuani 2016-imi qaleralinnittassat ukioq mannatut annertussuseqassasut Naalakkersuisut novembarip 24-ani aalajangerpaat ima agguataarneqarput. Aqutsisoqarfinni Upernavimmut aamma Uummannamut 9500 tonsit kiisalu Qeqertarsuup Tunuanut 9200 tonsit. Sumiiffinni pineqartuni immikkut 100 tonsit saniatigooralugu aalisartunit aalisarneqarsinnaassapput tunitsivinni qullukkiassatut. Saattuartassat imatut agguarneqarput: Upernavik 100 tonsit, Qeqertarsuup Tunuani Uummannarlu 400 tonsit. Sinerissap qanittuani ukioq mannatulli 25.000 tonsinik saarullittassiisoqassasoq Naalakkersuisut aamma aalajangerpaat. Saarullinniarnerup qulernaatsumik ingerlaannarnissaa nunamilu suliffeqarniarneq qulakkeerniarlugu amerlassusiinermi tunngaviusut Naalakkersuisunut oqaatigineqarpoq. Ilanngullugu aalajangerneqarpoq saniatigooralugu aalisartut saarullinnik 1000 tonsinik tunisisinnaassasut. Haluu uku sinerissamiit Qaqortuminngaanniit isiginnaagassiaq maanna aallartipparput. Joorut, juullileqaaq. Taamaappoq. Sapaatip-aamma Qaqortumi juullerpalaartitsipput. Inuppassuit Qaqortoq timersortarfiani. Tassa taamaappoq nuannivipput, qangami uanga taakaniikkama. Tassa taakku annermik ullumikkut takutitassiarissavarput. Isiginnaarluarniarisi. Qaqortormiut amerlaqisut sapaatiummat ualikkut marlunut timersortarfimmukakaasimapput. Qaqortuminngaanneersut pissartanngornikkut maanga oqqussagaluarpakka. Tassami pisarnertut Kommune Kujalleq timersortartunut ukiumi qaangiutilersumi ujaminnassimasunik diplomisatitsivoq timersullammanngortunullu akissartitsilluni. Aamma timersoqatigiiffinni ingerlatsilluarsimasunut akissartitsisoqarpoq. Malinnaasullu juullerpaluttunik aliikkusersorneqarlualaavittarput. Juullimut pilluaqqumaarpassi. Timersoqatigiiffinni ingerlatsilluarsimasunik borgmester Jørgen Wæver Johansen 1000 koruuninik aningaasartalimmik akissartitsivoq. Maanna ukiorpaalunni peqatigiiffimminni aningaasaqarnikkut annertuumik siuarsaasimasoq. Taamaalillunilu aamma peqatigiiffigata siuarsarneqarnissaanut annertuumik suleqataasimasoq. Minnerunngitsumillu siulersuisuni ataatsimoortitsilluarluni malunnaatilimmik sulinerup eqaatsumik periuseqartinneqarneranut tapertaalluartoq. Taanna immikkut aamma timersuummi tassani ukioq manna kattuffimmi qinersinermi siulersuisuunernut qinigaalluni siulittaasup tullinngorluni inissittoq. Tassaavorlu Qaqortoq Taekwondo-klubbimi aningaaserisoq Angerla Kielsen Olsen. Pineqartoq maannamut ukiunilu arlaqalersuni Qaqortumi ujakkaarnermi aallutaqarnermini assut siuarsaasimavoq. Qasusuilluni uteriilluni peqatigiiffimmi ingerlatsisimavoq. Qaqortormiorpassuit sisorarnermik kajummilersinneqarput. Unammisitsisarnerit soorlu aamma Qaqortoq Skiing Race, QSR, pilersissimavaa. Taamaalilluni Qaqortormiut namminneq kajumissutsiminnik suleqataalertillugit tassunga nammisitsinermi kiisalu aamma minnerunngitsumik Kujataani siullermeerutaasumik ujakkaarnermik nunatsinni pissartanngorniunnerit maani Qaqortumi ukioq manna ingerlanneqartut QSAP-mi siulersuisooqataasut allaaserivaat innersuussartik tassaavorlu Anguteraq Høegh Olsen. Taanna illoqarfitsinni ukiup ingerlanerani maluginiarneqarluartartut, peqataaffigineqarluartartullu assigiinngitsut aaqqissuuttarpai, taakkulu aaqqissuunneqarneri siuttuuffigisarlugit. Timersoqatigiiffimmi siulittaasuunermigut, piumassuseqarluarnermigut, qasujaalluni sila apeqqutaatinnagu Qaqortup illoqarfiani arpatsitsinerit meeqqat mikisut qamutaartuniit utoqqaat 80 sinnerlugit ukiulinni peqataaffigineqartartut soorlu Utornaaq Kup, Maj Peqqissuutigup, inuiattut ullorsiornerni arpatsitsinerit, Ukiaq Cup, ukiullu naanerani arpatsitsinerit. Karl Aatu Nielsen. Timersortartunik nersorinninniartoqannginnerani aliikkusersuinersuaqarpoq. Qaqortumi arnani inuit pinnguataanik timersullammanngortoq aamma taekwondortartuuvoq. Uppernaateqaaq kisianni aamma soorunami paasinarpoq. Nuanneqaaq. Angutinilu timersullammanngortoq aamma taekwondortarpoq. Tupannarpoq siullermik soorunami. Kisianni tigilluaqaara. Ukioq mannami timersullammanngortunut ukiulluarsimaqaaq. Inuit pinnguataanik kuultinik marlunnik pisannakkiarlunga taekwondomi kuultit pingasut. Doriannguaq Ottosen. Pingasunut kuultinnappunga. Bronze, sølv. Angusaqarusullutillu sungiusarluarsimapput. Unamminerni ajugaarusussuseqarluni tassa anguniagassaaq. Ja. Kisianni imaannaanngitsoq anginissaq. Imminut piumaffiginissaq pingaartorujussuuvoq. Nukittorsarnissaq, eqaallisarnissaq, aammalu qasiaallisarnissaq pingaaruteqartukuluuvoq. Ukiumilu nutaami taamak ingerlaqqikkusupput. Sungiusarluarniarpunga ukiornaatua. Bibi Mikaelsen. Soorunami sungiusartarfinni takkuttaraluarluni soorunami aamma sapinngisamik sungiusartarfiit avataani aamma imminut sungiusarneq pisariaqarluarpoq. Peqqinnarnerusumik sungiusaqqilernissaq anguniagassaaq. Aammalu unammersuaqqinnissatut sungiusarnissaq anguniarparput. Kaasaq sakkutuusa Lucia ikualleraanissaa qilanaarisimagaluarpaat. Lucialu ikuallakkusummiinnarmat sakkutuut ilaat kamaammersimavoq. Lucialu uumeriarlugu kapissimavaa oqullugu. Lucia iluaqutigoortinneqarpoq upperisani oqalutsiatillugu neriuarsimagamiuk. Taamaasilluni ateqalerpoq Lucia iluartoq, Santa isumaqarpoq iluartoq. Tamassi juullimi pissaaffiup ukiortaami isertortitsi. Santa Luciakkit. Torrak, aamma allatulaaq taamatut takutitsineraat. Ersaataatikuulaarniartigu. Pikkoraqaat.